Dobro jutro, naši mali đaci širom Republike Srpske. Nadam se da ste se udobno smjestili i da će vam ovo predavanje biti zanimljivo. Ja sam učiteljica Darija i danas ću vam pokazati kako to izgleda kada sabiramo dvocifren broj sa jednocifrenim brojem, čiji zbir je broj 20. A sada da to pogledamo. Sabiranje dvocifrenog i jednocifrenog broja čiji je zbir broj 20. Evo imamo ovdje sa narandžastim kuglicama prikazan broj desetica, a sa tamno plavim kuglicama imamo prikazan broj jedinica. Evo ovdje sam vam predstavila prvo broj 12 koji u sebi ima jednu deseticu i dvije jedinice. Zatim sam vam dole predstavila broj 8 koji u sebi ima 8 jedinica. Pa da vidimo kako bi to izgledalo kad bismo ta dva broja sabrali. Evo imamo broj 12, znači jedna desetica i dvije jedinice. Zatim ćemo mu dodati broj 8 koji u sebi ima 8 jedinica. Sada ćemo ta dva broja da saberemo. 12 plus 8 jednako je 20. Evo vidite, označila sam vam to i bojama. Znači broj 12 prikazala sam vam broj 1, znači jedna desetica, broj 2, dve jedinice. Broj 8, znači ima u sebi 8 jedinica. I vidite da broj 20 je označen narandžastom bojom, što znači da broj 20 u sebi ima dve desetice. Evo i nekoliko primjera, da to malo utvrdimo. Prvi primjer. Imamo sljedeći izraz. 11 plus 9 jednako je. Vi ste naučili do sada sa svojim učiteljicama da se uvijek broj desetica sabira sa deseticama, a broj jedinica sa jedinicama. Tako da sam ja ovdje ovo malo raščlanila da vi to malo bolje vidite. Evo vidite, broj 11 sam rastavila znači na 10 i na 1. S tim da sam broj 1 sabrala sa brojem 9 zato što to predstavljaju jedinice. I dobijamo izraz. 10 plus otvorena zagrada, 1 plus 9 zatvorena zagrada je jednako. 10 plus 1 plus 9 je 10 i to je 10 plus 10 jednako je 20. Evo još jednog primjera. Imamo sljedeći izraz. 14 plus 6 je jednako. Na isti način kao u prethodnom primjeru sam vam rastavila broj 14 na broj desetica i na broj jedinica. Znači, sabiramo desetice sa deseticama. U ovom slučaju imamo samo jednu deseticu, to je broj 10. A u zagradi smo sabrali broj jedinica. 4 plus 6, zatvorena zagrada. Jednako je 10 plus 10 i zbir ova dva broja je broj 20. Sada da pogledamo. Broj 20, kao što ste do sad vidjeli, u sebi ima dve desetice, odnosno 10 plus 10. Evo i par tekstualnih zadataka. Prvi zadatak. Vi ste do sad vjerovatno radili ovakve zadatke, pa vam to neće biti teško. Zbiru brojeva 10 i 3 dodaj broj 7. Ovako bi to trebalo da izgleda. Evo tog izraza i rješenja. U zagradi pišemo 10 plus 3, to predstavlja ovo što smo napisali zbir brojeva i treba da mu dodamo broj 7. Znači 10 plus 3 u zagradi plus 7. Jednako je, računamo zagradu. 10 plus 3 je 13, dodajemo broj 7 i dobijamo da je 13 plus 7 jednako 20. Evo, spremila sam vam još jedan zadatak. Kaže, izračunaj koji je broj za 5 veći od broja 15. To ćemo da uradimo na sljedeći način. 15 plus 5 i dobijamo da je zbir ta dva broja također broj 20. Odgovor. Broj 20 je za 5 veći od broja 15. Nadam se da ste razumjeli ovo, da vam nije bilo teško. I imamo jedan zadatak za samostalan rad. Vi ćete to znati da riješite, ja sam ubijeđena. I kaže, riješi zadatke koji se nalaze u udžbeniku na strani 91.
To bi bilo to što se tiče sabiranja dvocifrenog broja sa jednocifrenim brojem, čiji zbir je broj 20. Sada vas uvodim u čas srpskog jezika. Danas ćemo da radimo obradu jedne zanimljive lektire koju je napisao naš srpski pisac Stanko Rakita. Lektira, odnosno knjiga, se zove Radoznali dječak. Prije nego što krenem da vam pričam o ovoj knjizi, ja ću par stvari da vam kažem o našem piscu Stanko Rakiti. Stanko Rakita je bio srpski pisac. Poznat je po svojim pjesmama i pričama posvećenim djeci. 40 godina je radio kao učitelj, a čak 30 godina je pisao o djeci, o njihovim igrama, doživljajima, radostima. Jedna od njegovih najpoznatijih knjiga je knjiga Radoznali dječak. A sada ćemo da vidimo malo od čega se sastoji ta knjiga Radoznali dječak. Knjiga Radoznali dječak se sastoji od opisa života Rakite, te načina na koji je nastala ova knjiga. I ovaj dio knjige je opisao Dragoljub Jeknić. Naziv ovog dijela je Slike djetinjstva. Zatim sljedeći dio čine pjesmice o djeci pod nazivom Najljepši buket. Potom ide dio koji čine kratke priče o djeci pod nazivom Ispružena ručica. Na kraju se nalazi razgovor o dijelu koji tumači Dragoljub Jeknić i biografija pisca. Zatim idemo da vidimo koja je tema ove naše knjige. Tema razne dogodovštine djevojčica i dječaka, posebno dječaka Zorana, koji je jako vezan za svoju baku. Ako smo već rekli temu, bio bi red da kažemo i koji se to likovi najčešće spominju u ovoj Rakitinoj knjizi. Likovi su Zoran, baka, djed, Verica, Zora, Mira, Tanja, Duško, Ivica i tako dalje. Evo, ja sam spremila da vam pročitam jednu lijepu pjesmicu iz prvog dijela knjige, koji se odnosi na pjesmice i zove se Buket cvijeća. Naziv ove pjesmice je Bakina pčelica. Dotrčala Verica, bako, ja sam pčelica. Z, z, z. Rekao je djeda, da mi dadeš meda. Bakica se nasmijala i pčelici meda dala. Nadam se da vam se svidjela ova pjesmica. Ovdje se govori o jednoj djevojčici Verici koja je svojoj baki rekla da je ona pčelica. I imamo jedan zadatak za samostalan rad. Pošto sam vam pročitala ovu pjesmicu o maloj djevojčici Verici, koja je sebe zamislila kao malu pčelicu, tako da će zadatak biti vezan za to. Nacrtaj djevojčicu Vericu onako kako je ti zamišljaš. Vi ste, djeco, kreativni i ja vjerujem da svako od vas ima svoj način na koji je zamislio ovu našu malu, slatku djevojčicu Vericu. Nadam se da vam se svidjelo ovo što sam vam opisala o našem Stanku Rakiti i o ovoj lijepoj knjizi koja se zove Radoznali dječak. Vi kad budete čitali ovu lektiru, ako već niste, vi ćete da primijetite da je mali Zoran glavni lik ove naše knjige i bio je jako, jako vezan za svoju baku. Hvala, nadam se da ste uživali na času srpskog jezika. A sada nam ide čas muzičke kulture. Za ovaj čas sam vam pripremila jednu zanimljivu brojalicu. Ali prije nego što krenemo, moramo reći šta su to brojalice. Pa da počnemo. Brojalice. Brojalice su kratke dječje pjesme koje se recituju jednim tonom. Pogodne su za razvijanje ritma kod djece, utiču na razvoj govora,
lako se pamte i veoma su zanimljive. Evo, ja sam spremila da vam izrecitujem, pročitam, što bi se reklo, jednu zanimljivu brojalicu koju ja vjerujem da vi svi znate još i prije nego što ste krenuli u školu. Njen naziv je ententini i ide ovako. Ententini, sava, raka, tini, sava, raka, tika, taka, bija, baja, buf, trif, traf, truf. Zatim, nakon ove zanimljive brojalice, koju sam vam ja pročitala, izrecitovala, sad ću da vam pustim jednu brojalicu koja se zove Imam bukvar. Imam bukvar, prva mi je knjiga, savladati slova, velika je briga. Nadam se da ste uživali u današnjem danu. Meni je bilo jako veliko zadovoljstvo da radim s vama. Doviđenja i uživajte.